Tua hi na, tuni kong gen nop bulpi in ah bang ahi hiam cih leh, list ci maw, sayin. Every Catholic should be familiar with ci ahi ve. RC thuzui mi khat i hih leh a nuai-a thute peuhmah pen za ngei ding zong, a vek khempeuh a, a neng a tawng a i theih kei phial zong a thei ding ci hi maw. Tua hi na, tuate damdam in ah kikum ni. Tua hi na khatna, hiah, hih tengah maw, hihte bang hiam cih leh pawlkhatte ei lai-a zong ken ka gen theih loh pawlkhat om maw. Bang hiam cih leh Catholic thuzui mi khat i hih leh i theih ding in ah Sacramentu nam sagih om cih bel gen kul lo mate, thei ding maw. Sacramentu nam bangzah om? Nam sagih maw. Tua hi na, hih pen bang hang in ah ci phapha i hiam i cih leh, tun unau sanggam pawl dang tuamtuamte zong Sacramentu hi ci-a a kihilh lian lo uh hang a, kituisawmna maw. Kituisawmna, tua ciang kitenna a tawm pen, tua ciangin ah Lutheran cihte khawng, Anglican cihte khawng, tua tengah siangtho pumpi ci lo dia maw. Nekkhawm cihna mau maw. Ahi hang a ei sandan le ei updan zah bel ahi lo hang a, hih Sacramentu sagih ahi lo hang nih, ahih kei leh thum, li ciang bang pen mate, unau sanggam Khristian ka hi a cite sungah zong mate kimu thei. Tua hi ciangah en Sacramentu nam sagih om hi i cihcih pen i tel ding mate, i lungman loh ding a mate, thupi lungmang lo ding maw. Hih pen cikmah hun ah zong kikhiam thei lo. Bang hang, a bawl pen Topa Jesu ahih ciang a, Topa Jesu tu laitak a mihing pumpi tawh ei mai-ah hong om lo ahih ciang a, ama a nuntak lai-a, leitung a om lai-a a bawl ahih ciang a, hihte pen pawlpi mahmah hi na zong hihte khat theihna, khiap theihna aana nei tuan lo. Maw, ahi ngei bang a, a tawntung a leitung bei dong Sacramentu pen nam sagih hi den ding mate, nam sagih hi den ding. Tua hi na tua Sacramentu nam sagihte sungah khatvei a kisang thei om, a dangte pen tamveipi tak a kisang thei om mate. Tua hi na revision i bawl, i bawl kikkik ding kisam maw. Tua hi na khatvei bekbek a kisang thei pen tuisawpna maw. Tua khit ciangin ah Christmas hanthotna, siampi suahna, sagih sungah hih thumte pen mihing khat ahih nak leh a nuntak sungah khatvei bekbek sang thei. Mate, khatvei bekbek sang thei. A dangte pen a hun tawh, a mun tawh, a ci a ni tawh kizui a, thumvei, livei, ngavei, tamveipi kisang thei. Gentehna in ah kitenna bang ahih leh, sihna lo ngal in a khen thei lo mate, i zi, i pasal khat peuhpeuh hong nusiat khak a leh, en zi dang nei thei kik, pasal dang nei thei kik, tua pen a ci ni ah maw. A ci ni ah, ahi hangin ah ama i a thu ah kitenna i cih pen a kitengte sih ciang dong kikhen thei nawn lo. Mate, tua pen i theih ding kisam maw. Tua hi na tua tawh kisai in ah tampi tak exception ahih kei leh, thu tampi tak om tuate mate, kikum leng mate, tampi tak kikup ding, tampi tak piatana, tampi tak a piang thei thu tampi tak tuate bel damdam in ah mate. Tua hi na i theih ding in ah Sacramentu nam sagih om maw, nam sagih om. Tua Sacramentu nam sagihte lakah thum pen mihing khat in ah a nuntak sungah khatvei bek sang thei. Tuate pen tuisawpna maw. Tua khit ciangin ah Christmas hanthotna, tua khit ciangin ah siampi suahna. Tua hi na hihte pen i nuntak sung bek tham lo a, forever ci ve, thawara ci ve maw. Tua ciangah baptism i san khit nungsang, nungah zong biakinn sungah gen khin, nung i kikhop tawp ni hiam khat hi ci ve nga mate. Tua i kikhop tua ciangah phone hong lut in ah maw, ka langah. Tua hi na mi khat ci-in ah mate, zatopi ah maw. Tua hi na, tua ni tektek sia ken bangmah pua lo, tengkan bek tawh hong pai ziau in ah. In ah, a tua ni tektek sia pen cina a yi pawng kisam hi ta hi ve maw. Sathau siangtho nuh ding lunggulh mahmah khat om ci a, phone kiset ta ciangah, inn ah leh ciah kik, biakinn ah ciah kik, Saint John ah maw, kei kom, tua pan ah leh pai kik in ah. Tua hi na lumbangte khat ahi ve maw. Tua hi na papi khat hi in ah, a zi in ah lunggulh lua. Tua hi na amah pen bel bangmah khua phawk nawn lo. A yi paw emergency ah a om hi in ah, ni nih ni thum bang hi ta, ni nih khawng hi ta, ka theihkhialh kei leh maw. Tua hi in ah, sathau siangtho nuhna maw, lunggulh ci-in ah a zi in ah hong sam ahi ve maw. A cin a pa in a bel bangmah phawk nawn lo e. Ahi hangah amah pen bang dan hiam cih leh na piangthak bilbel e maw lawmpa pen. Na piangthak bilbel in ah pawl dang ah, pastor lian bel ahi lo hang a, a gentehna in amau pawl cih ciang a bel a golpi bel hi lo leh in a za lian mahmah ci pak mai ni. Pi gen in la maw. Amau pawlpi ah pen duty ah, bang ci ding hi a, a za lian nihna dan na hih tuak ahi ve. Pawlkhat ah maw. Tua dan a amah pen na om mai ciang a, ahi hang a amah pen RC maw, RC kituisawmna om ten a zite le a beh a phungte na zong, a kituisawmnate tun ko la kem ung mate, om hi hong ci mate, tua om ta le om ta kei le zong phamawh lo. A limlim ah amah pen RC sungah kituisawm ngei. A nu a pate zong hi, a beh a phung a sanggamte zong RC hi ci ahih ciang a mate, en na tuisawmnate uh cih khawng bel kal toto se lo, kisam lo maw, tuate bel kisam khol lo, tua a yi pawi ci ni a maw. Kitenna, kituisawmna cihte om ciangin a pungman a cia ni a bel kisam ve maw. Tua hi in ah, Sadau Siangtho nu na bawl in ah a zing ciangin khat a si ahi maw. Tua hi in ah ei tawh kisai lo amah. Siang ken leng ei tawh kisai lo ci ciang a lum uh hi a, amah si ta ciang a. Tua amah pawlpite in nasia tak a vui e maw, live khawng zong khah kei, tutpihna khawng zong bawl kei. Tua hi in ah tua pen amau i case hi ta, ei tawh tam kisai lo ci mai ni maw. Cinopna RC ahih ciang a, a tawntung a aman hih sacramentute pen ngah theih nading a khua na yi nei mawk ahi ve. Mate, ngah theih nading a khua na yi nei. Pawl dang ah pastor pi a sem phial zong a, kituisawmna khatvei RC sungah sang khin limlim ahih ciang a, amah pen a tawntung a, amah le amah bangzah tak a piangthak a, bangzah tak a pawl dang a suah hangin ah amah pen RC hi veve. Maw, RC ahihna pen kiphiat thei ngeingei lo. Tua hi in ah tun bawlung suihna, pawlkhatte RC pan a taikhia pawlkhat om maw. Kei ko i tin sungah zong khat om. Ahi hang a bangbang hi ta leh sikan upadi ah om na khol phot o mate. Amau a nu a pate Zangkong a lal, Zangkong pan a Tuiphum pawlpi suak, hih teng a hong pai, ei kiang ah zong kikhom ngei lo. Ahi hang a taktak a ci leng amau RC bel kici thei ahi ve maw. Ahi hang a active nawn lo maw, active nawn lo, pawl dang ah ki-ap ta uh ciang a, bangbang hi ta leh nawngkai mate, nawngkai ci ciang a deih lohna hi lo, muhdahna hi lo, sikan upadi om maw, a active te. Tua hi in ah tua pen hih ciang ci ning la mate, gen to lai leng a kizom ding thu tampi pawlkhat om maw, tua bel gen lo ding. Tua hi in ah a dahhuai ci mai lo dia maw, makaite, i makaite, eite mahmah maw. Tua hi in ah gengen ta lehang thu mang nuam lo, yuta lo, yuta lo, a yuta kuamah om lo. Tua pen gengen ta lehang mate, Pasian thu sinsin i cih pen i den ciang zong pai ding maw, hiah a nuai ah i theih ding thute. Tua hi in ah damdam in ah, tua hi in ah tuisawmna ngah khin ahih ciang a amah pen a tawntung a RC ahih ciang a, aman hih anointing a kici maw, sihkuan ci mai lo dia. Ahi hang a sihkuan ci ciang a bel zak nop khol lo in ah maw. Tua hi in ah sihkuan i cih ciangin ah no a dangte na zong hih sihkuan ciang bek a kisang thei hi zenzen lo hi ci maw. Ahi hang a a tamzaw pen ei lam ah pen nidang lai in ah Vatican II ma lai in ah maw, 1962 ma in ah, extreme unction ci ahi ve, extreme unction ci ciangin ah sih ma a a kisang sacramentu ci a min na kivawh mawk e maw. Tua ciang kilipkhap mahmah. Tun Pasian thusinna zong nunglam ah zong kong gen ngei mate. Hih sathau siangtho nuh ding ci-in ah a beh a phungte hong kikum masa phot. Amau i ngaihsutna sathau siangtho kinuh leh a pai ding hi ta cih khat hi mawk ahih ciang. Tua hi in ah tua dan ah i ngaihsut loh limlim ding thupi. Cihnopna kha a ding zong damna, pumpi a ding zong damna hi in ah. Ei lam ah pen a yi paw taktak ciangin ah nauh sung a cian ni nak leplep si ta ding cih ciang a hong kisam a tamzaw ahih ciang a maw. Tun hih teng bang ahih leh zing ciang zong na man uh leh Saint Anthony pen zing ciang Saint Anthony pawi ahi ve. Maw, Saint Anthony pawi in ah zing ciang nai 10 ciang a Saint Anthony a kikhopna om ding. Tua Lai Siangtho sim khit ciang a thugenna om, thugenna om khit ciang a maw, hong kikhawm a lunggulh peuhpeuh sathau siangtho nuhna kibawl ahi ve. Tua no zong no ut uh leh hong pai thei maw, zing ciang Saint Anthony biakinn ah maw. Tua hi in ah sathau siangtho nuhna pen en a damte na zong kisam i kisak leh kisang thei. Ahi hang a tua dan a a cina khempeuh a tawntung a tua sacramentu piak ding hi sam lo. Bang hang hiam cih leh tua sacramentu ah mawhmaisakna zong pai. Mawhmaisakna zong pai ciang a hih sacramentu pen communion minister te dan a Tun gentehna in ah hih tengah parish ah communion minister te nei. Siangtho pumpi bang topate tektek in pia khol lo ahi ve. Maw, topate tektek in ah cinate siangtho pumpi puak lo uh. Communion minister te nei in ah amau a veng tekah, amau busy tekah li ta nga ta tua missa kibawl ciangah hong koih uh ahi ve maw. Tua en topate in ah guansak in ah amau na pia lel ahi ve. Tun ei pen nidang lai-a Bishop Nicholas Mangthang lai-a Dhamma siate pawlkhat siangtho pumpi piak theihna a kibawl leh Dhamma siate pen topate sangah thu nei zaw in ah nawngkai sim tham pian e maw. Cidan khat amau pen ei le ei hi kisa lua ta e maw, a tua pen tua i tel loh man leh ei i Pasian thu le la lamah tua zahtaka maw, i kiphungvuh nai loh hang, i yincian loh nai loh hang, tua hang zong hi in ah kimawhsak luatna bel om sam lo maw. Ahi hang a hih communion cih, siangtho pumpi cihte pen topate in ah hong muan a, communion minister i hih nak leh a kuamah peuh in va pia thei. Cina thungetsaknate zong siate makaite bek tham lo, innkuan le beh le phung a kuamah peuh in ah ngetsak thei maw. Ahi zenzen ang a hih sathau siangtho nuna pen deacon te in ah zong piakna nei thei lo. Bang hang, deacon te pen amau ordination om nai lo ahih ciangin mawhmaisak theihna amau a khuan nei lo. Maw, mawhmaisakna a khuan nei lo amau, deacon te in ah. Nang mawhna hong maisak thei lo, mawhsutna ngai thei lo. Tua in ah topate bek in ah mawhsutna, mawhmaisakna pia thei ahih ciangin hih sathau siangtho nuna pen topate bek in ah pia thei. Topate cih ciangin siadawte, cardinal te zong topa mah ahi ve, pope pa zong topa mah ahi ve, a taktak a maw. Tua hi in ah siampi suahna, tuisawmna, tua ciangin ah sathau, Christmas hanthotna, hih thum pen mihing khat in ah i nuntak sungah khatvei bek kingah thei. Ahi hangin ah a thu baptism tawh kisai in ah bang thu piang hiam cih leh, tun pawlkhatte a diakdiak in ah ei lamah zong khat le nih bel om in cin, a tamzaw tun Mindat lamah maw, nungah Cameron Highland pai in ah tua tengah uham a kituisawp 10 lakah nga bang, giat bang hi mah inteh, conditional baptism ahi ve. A taktak ah amau zong a kituisawp lam uh thei, thei cih ciangin ah amau pen a neu lai uh maw khat ah kituisawp hi cih pen a nu a pa le a beh le phung le amau mahmah in ah zong ahi lam uh kithei. Ahi hangah certificate a kinget ciangah om lo, biakinn ah om lo, amau khua om lo, kikem lo. Tua in ah tua pen topate siate i pawhyawm uh zong hi in cin, ahih kei leh gal ahih ciangah mei kang maw, mate, a parish zum uh kang maw, ahih kei leh mangthangsak uh maw cih khat hi in ah maw. Tua pen nawngkai mahmah e maw. Tua ciangah tuni tuhun ciangah bel computer sungah hi in ah mun khat peuhpeuh ah koih peuh lehang, hih a man hangin ah mun dang khat peuhpeuh ah zong kizong thei. Nidang lai bang ahih leh hih parish i baptism register teng le kitenna register teng pen a nai penpen parish khat ah copy a kikoih ci ahi ve. Copy a kikoih. Bang hang hiam cih leh um mawh lopi ah inn kang ding maw, ahih kei leh galtai ding maw cih kithei lo. Tua ciangah mun khat bek ah om mawk leh mang leh a kisap ciangah, i sih ciang dong a kisam maw. Tua ciangah i lak nading om lo, tua ciangah copy pen a nai penpen parish khat ah kikem hi ci ahi ve maw. Tua hi in ah tuni tuhun ciangah zong tua dan mate. Tua hi in ah baptism certificate kimu thei mahmah lo, lah ding lah om lo, kituisawp hi cih thei. Ahi hangah a tuisawp topa lah kihopih thei lo, kihopih hi, hi phial leh zong aman sayut sadan ah maw, hong piak theihna om tuan lo. Tua in ah man khawng na kizaih hi leh bel senpi leuleu. Mate, man kizaih a ni a kha a mun thei lehang tua bel piatana lo. Ahi hangah tua leuleu zong pen hih documentation a kici zumvai bangvaite ah kizang thei lo leuleu e maw. Cih khat hi in ah i baptism certificate te pen hoihtakah i kep ding, tua pen thupi mahmah maw. In ah mang kilkel kizong thei nawn lo, kimu nawn lo. Tua ciangin ah conditional baptism kici ahi ve. Tua conditional baptism pen amah pen tu tawma tuisawpna a kipia hi zenzen lo. Nidang lai-a a kipiasa tuisawpna pen confirm ci mai ni maw. Bang hangin a ki-confirm kik hiam cih leh, kikipsak kik hiam cih leh, documentation ading, sayut sadan i zah lah theih nading, sayut sadan i muh theih nading, i zat theih nadinga amau i kituisawpna pen thaksuahsak kik suak mai ve maw. Thaksuahsak kik, a kituisawp kik hi lo. Tua hi in ah tua pen i telkhialh loh ding thupi. Bang hang hiam cih leh hih dan pen om kiaukiau thei ahih ciangah conditional baptism ciangin ah zong kituisawp nai lo na hih khak leh Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ken nang kong tuisawp hi kici tektek maw. Tua inah tuisawpna nih vei a kipia hi lo. Tua i theih ding kisam maw. Tua inah ei lamah bel tu ciangciang conditional baptism i piak ei sungah ci ni maw, ZCCM sungah om nai sam lo hi ci mate. Om nai lo. Ahi hangah a kisap mahmah leh bel Topate hong zasak le uh cin kan ding zong ding i muh zawh mahmah kei a kituisawpna zong ngah khin hi ci a i thei a. Ahi zenzen hangin ah kiteng ding ahih kei leh kisapna khat peuhpeuh ah maw, i muh zawh mahmah kei leh bel conditional baptism bawl dingin ah, hih tengah i bawl leh hih teng panin ah baptism certificate a thak hong kipia ding tua. Tua inah kituisawpna pen nih vei a kipia hi lo. Hong ci nuam hing. Tua ciangah khat vei bek kisang thei tuisawpna sacrament tu maw. Tuisawpna sang khin Buddha suak zonga Muslim a suak zonga a tawntungah indelible kici. I talah ahih kei leh hong kiciamteh khin pen forever kici ahi ve. Mate, i si khin zonga cikmah huna mang ngeingei nawn lo, zong kiphiat thei lo. Maw, zong kiphiat ngeingei thei lo ci ahi ve maw. Tua ciangah tuisawpna, tua ciangin ah siampi suahna, tua ciangin ah Christmas hanthotna, siampi suahna zong tam veipi tak hong gen khin mate. Tun pawlkhatte, tun gentehna bangin ah Martin Luther siampi ahi ve. Tun amah a tawntunga siampi hi veve ve amah. Mate, hell a tung phial zonga maw. Ahih kei leh koikoi a tung phial zonga amah i siampi hihna kidok kik thei tuan lo. A tawntunga siampi hi veve. Pawl dang phuana, pawl tai-a, Baptist teng khempeuh amah i patkhiat ci ni maw, amah bek hi sam kei. Ahi hangin amah i patkhiat ci ni. Tua inah aman pankhia, tua ciangin a gim a pam a ten zong hong pan ngeingai inah, hih dana hong piangkhia. Tua inah amah pen a tawntunga RC siampi mah hi veve ahi ve. Tun gentehna bangin amah nungta lai inah amah bang khua sungah va kimu ding ci mai ni maw. Tua inah accident khat bang om ding inah, deih lo pen inah mawhsut nuam ing, ahih kei leh mawhsutna, mawh maisakna hong pia in ci lehang, amah RC ahi nawn lo hang a siampi hihna aman zang thei lai. Mate, mawhsutna hong pia thei lai. Absolution kici ve. Mawh maisakna hong pia thei lai. Tua dan siampite na maw. Zi a nei zonga, ahih kei leh tun siampite bek zong hi lo. Siadaw pipi, cardinal pipi nangawn zong a kilawm lo a maw, a gamta tampi tak om veve leitungah maw. Tua nidang lai-a Nigeria hiam, Archbishop, mate, Bishop, Archbishop maw. Cardinal ciang zong tung phial hi cing maw, Archbishop Milingo a kici. Tua bang hileh Africa gam hi inah, a gamtatna pen nak i pawlpi hilhna le i pawlpi i kalsuanna tawh a kilehbulh mahmah khat a gamta e. Tua inah nih vei hiam thum vei hiam maw, Pope John Paul inah excommunication pia, samkik zel, kisik ing ci, a tawpna ciangah a ngeina a ngei kik veve. Tua inah Korea numei khat tenpih mawk ahi ve. Tua bek tham lo a, Pope pa i thupiakna om lo a, siadaw khawng zong ten ziauziau e maw. Bangci a Topate sung pana maw. Tua inah tua nangawn zong biakinn hi lo. Mate, America pai inah hotel khatah amah i kitenna pen Baptist pastor khat sam inah kitengsak cihzah ciang dong ahi ve. Archbishop maw, siadaw pi ahi ve. Cihdante khawng zong om hi inah, YouTube ah zong zong leng kimu thei maw, tu ciang dong mah om veve lai. Tua inah cihnopna, a kilawm lo a, a kilawm lo a kituak lo a maw, gamtatna tampi takte om thei veve. Ahi hanga ei siampi hihnate pen cikmah huna mang cih bang om ngei lo. A luai tongsa lehang, ei a luai tongsa tawh kizui a en thuak ding, ahih kei leh pawlpi inah a yi hong yu ding tua bek om. Tua inah siampi za cih pen a tawntunga mate, siampi pana khawl cih pen, ahih kei leh siampi nasep sem nawn lo cih pen, amah i a sep ding tavuan khat a kikhawlsak hi lel ahi ve. A kikhawlsak hi lel. Ahi hanga aman a sep a bawlnate pen sacramentu suak veve. Maw, sacramentu suak veve. Ahi hanga sep khon nei lo aman. Maw, tua. Tua pen siampi tawh kisai maw. Tua hi inah, confirmation pen i theihsa mah banga tua bel nawngkai lo lo lel mate. Confirmation i cih pen, a taktakah kiten ma inah, a sensen inah ngah leng a kilawm mahmah hi ve sacramentute pen maw. Tuisawpna, tua khit ciangin ah mawhsutna, tua ciang siangtho pumpi sanna, tua khit ciangin ah confirmation cihte ngah deuhdeuh, tua khit ciangin ah kitenna hileh kilawm mahmah hi ve maw. Pawlkhatte pen kitennate sang masa om ahi ve maw. Tua hi na pawlkhatte mawhsutnate ngah nai lo, siangtho pumpi sang nai lo, nungak tangval a kiteng dinga kithawi zong kiom maw. Tua na tuate pen kingah lo bel hi sam lo, ahi hanga hi thei leh ama i a sin a sin in ah pai leh kilawm pen. Tua ciangin ah a gina Catholic khat, a gina Catholic thuzui mi khat i hih leh tua dan a a kitukalhpi a kigamta lo e maw. Tua na tua dan a a kitukalhpi a i gamtat cianga a nawngkai tampi tak piang mate. Ei nawngkai i pawlpi siate topate a nawngkai nengneng mate, a kigen thei lo, a nopmawh ci mai ni maw, tampi takte om. Tua hi na Sacramentu i video mang mate. Sacramentu sagih om, tua sungah thum pen mihing khat in ah a nuntak sungin ah khatvei bek ngah thei. Ahi hangin ah a dang Sacramentute pen mihing khat in ah a nuntak sungin ah a kisapna tawh kizui a nih vei, thum vei, li vei, nga vei ngah thei. Tua hi na hih a nuai ah anointing i cih mate, sathau siangtho nuhna cinate maw. Tua na cinate sathau siangtho nuhna tun hi tengah zong extreme unction ci ai ve maw, hi a nuai penpen ah. Tua na extreme unction cih ciangin ah sihkuanna kingah, ahih kei leh a tawpna penpen ah i sih ma a kingah cihnopna hi na. Tuni tuhun ciangah pen i pawlpi in ah the sacrament of healing ci ta maw, the sacrament of healing, damna Sacramentu ci a mate kisam zaw. Tua hi ciangah hih Sacramentu i ngah hanga nang sihkhuan hong kipia hi lo mate. I beh i phungpa, i sanggampa, i pi i pu tuate mate nang pai ta o ci a, a meng kipia hi zenzen lo maw. Tua hi na hih Sacramentu san di pen i lipkhap lo di thupi maw. En lipkhapna dan a ngaihsun e maw, lipkhap di hi lo. A dam dite pen a pumpi a ci a sa zong dam hanhan lel. A bei ding hong nusia dite zong pen pawlkhatte hong ngak khinkhian om veve maw. Dena i gen bang pen hih teng ah, hih teng pan tai ka lang pai mate. A tua zan a zong si nai lo, a zing ciangah si pan ai ve. A taktak a ci leng amah zan, a zan hal pek a kipan a maw, zato a kipuak pek a kipan a amah pen khua a phawk nawn hi lo. Khua phawk nawn kilkel lo. Ahi hanga kamphatna tawh mate. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah a masate nunung di, a nunungte masa di a cih zong kidop huai mahmah maw. Ei kikhawm, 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 kikhawm in ah mate, gentehna bangin ah a tawntunga ready di ka cihna mate. Ready di pawlkhatte pen hampha giugiau om ai ve. I theih ei mahmah na zong maw. A bang hanga hampha hiam cih zong en zong thei tuan lo. A nu a pa thupha bawlna maw, unau sanggam maw, ahih kei leh en i muh loh, ei i theih loh, amah i thupha bawlna zong om kha thei mai ding ai ve maw. Tua nungak hong nusia nupi mate en zong thei di veng, tun a ta zong tun zato om lai maw. Tua zong siang gen leng ci ciangin ah mi a gensia zong hi lo maw. Ei ahi thu khat tungtawn pana ei tena tha i la di cihna maw. Hong kikhawm lam kei bang tam mu khol lo. Ahi hanga a man khong en kik leng hong kikhawm ngei mah dan hi. Ahi hanga amau kiteng lo. Kiteng lo ci ciangah Lecthachin Sacramentu sang tuan lo, a tate zong tu ciang dong mah tuisop lo. Mate, mai nipi ciang kituisop ding hi pan se ai ve ci khong e maw. Ahi hanga ei man hun tawh zong kituak lian mate. Tun tua ciangah lockdown teng zong bei inah, a taktak a ci leng direct hana kizui pahpah pen ama a ding a cini khat hong om inah misa tawh bang mate kivui thei bilbel e. En zong a ngim hi khol se lo. Hong si peuhmah leh khat peuhpeuh maw, a si peuhpeuh misa tawh kibawl ding inah tua dana cih ding cih gelna zong om hi tuan khol lo e. Tua ciangah kei zong khat veivei buai thei ciangah i buai luat leh lah tuate kivaihawm, i vaihawm dih pen haksa e maw. Tua inah i man kawmkal tawh zong hong kituak lian se ci khat e mate. Tua pen en thei khol tuan lo e mihing tena maw. Ahi hanga ama dinga a sinpi di khat pen om kei leh kilawm e maw. Tua hi a cihnopna pawlkhatte kikhawm kei, kikhawm kei ci hanga hampha mahmah uh ai maw. Hampha veve. Tua inah ei kikhawm khawm inah a tawp khak ciang dong i hamphat dih thupi mate. A tawp khak ciang dong i hamphat theih nadinga i kigin dih suak ve maw. Tua inah Topa Jesuh inah a tawntung inah a kiging kholsa inah om un hong ci mate. Tua ciang inah a masate nunung ding, a nunungte masa ding hi ci inah ei kikhawm khawm inah i sih ni khat ciang ahih kei leh ei ni tawp ni ciang inah mate, Topate om lo cia, Topate nong vui hanga vantung gam a kingah dih bel hi sam kei maw. Hi sam lo. Ei i nuntak sungah i gamtatnate hang tawh bek a vantung gam a kingah ding. Ahi hanga Catholic thuzui khat hihna tawh a kilawm a kituak khat a mate, eite inah hih leitung pana i paikhiat dih tawh bel a kilawm mahmah, i lungnop, a ciante zong a lungnop, a bei a phungte zong a lungnop. Amah zong mihing khat ahihna tawh a lungnop dinga lametna tampi tak om ahi ve maw. Tua hi-in ah pawlkhat teng kikhawm ngei lo napi in, mate, hampha mahmah tawh uh a kibang, mate, hih tengah zong om kiaukiau e maw. Ci hi-in ah ei zong, mate, tua dan i hih kha loh ding cihnopna a tawntungah i thuman ding, hanciam den ni, mate, pawh lo ding ci mai ni maw. Tua a tawpkhak ciang dong a thuman zote in ah thupha ngah ding hi a cih mah bangah, mate. Tua hi-in ah hih tengah pen dena gen khin sacrament uh nam sagih om, mate. Tua ciangin a mawhsutna pen maw, tun pawlkhatte no zong na kan unla, tangval hi-in ah hita, siangtho pumpi sang nai lo. Tel lopi a, a lawm a gualten sang ci-in ah mawhsutna hong pai nih le thum pen om mawk ahi ve maw. Tua hi-in ah tuate pen mawhsutna khawngah kitai gamgam pen nop khol lo e, mate. Tua hi-in ah mawhsutna bel hap thuak bel nih le thum bel om ding ahi ve maw. Tua nang bang dia siangtho pumpi sang nai lopi a bang hanga mawhsutna hong pai thei? Tua man lo limlim e. Man lo cih ciangah mawhsutna a bawl ngei le a bawl ngei lo hi cih pen kithei limlim e maw. Tua hi-in ah en zong i theihna khat om e maw, feeling sungah. Tua leh nang RC maw ci pah hi mah. Tua leh nang siangtho pumpi na sang ngei hiam ci, sang ngei lo hong ci pah bilbel e maw. Nih le thum om mawk ahi ve. Mawhsutna na bawl ngei hiam ci, bawl ngei lo. Nang mawhsut dingah kua nong sawl ci, ka lawmte sang ahih ciangah, ka lawmte in zong kei ciaciate, mate, mawhsut uh ahih ciangah, siangtho pumpi sang uh ahih ciangah ci e. Tua ciangah i hehnate pen, mate, vanduan kah hi mai. Mate. Mate, paukuai hi ta hi ve maw. Gen theih om nawn lo, mate. Tua hi-in ah a nu miusa dongah maw, paukuai hi ta hi, mate. I gim tawh, i dangtak tawh, mate. Tua hi-in ah heh sawk luliang hi ta mai e, mate. Na paikhia pah lo, ahih kei leh siate sam in ah, mate, bangci dan hiam kici a, nih bang om. Hih tengah manmai ia ia nih om kilkel. Nih lian om maw, ia Saint John ah zong om mawk ahi ve. Ei sung lo pan ah maw. Tua ciangah hih dante pen Pasian thute sin khol lo a, kiging khol lopi a, mate, kei kilawm ing ci a va mawk san thei hi lo. Maw, va mawk san thei hi lo. Siangtho pumpi sang dingte ka cihna maw. Tua ciangin a naupangte zong amau a sia a pha khentel thei ta ei. Mawhna hi, mawhna hi, hih pen mawhna hi nai kei, hih mawhna hi lo hi, cih hoihtaka a khentel theih khit, khentel thei khin uh hi ci-a eite in ah i ngaihsut leh amau pen siangtho pumpi sang dinga a kisam thei pan ahi ve. A kiphal thei pan ahi ve maw. Tua mawhsut dinga a kiphal thei pan ahi ve maw. Tua hi-in ah, tua zong pen i kim i pam ah, mate, i khuapi i tuipi i theihpih khawng om leh, tangvalte nungakte bang maw. Nungakte khawng, hopihpihte khawng na dong pah lel ding, mate. Nang RC maw, hi mah, na tuisawm min bang, na khua bang. Siangtho pumpi na sang khin hiam? Pawlkhatte kingaingai ding na kiten ciangah kei siangtho pumpi sang keng, sang nai keng ci mawk leh. Tua bel hong tawm khat, hong kisam giauguau pian ding ahi ve maw. Kei siangtho pumpi sang nai keng, Christmas hanthotna sang nai keng hong ci khawng zong om kha thei maimai ding ahi maw. Tua hi-in ah tu zel ni maw, ding zel ni maw. Tua hi-in ah kawng nai ciangah sawtveipi kiding thei lo maw. Tua hi-in ah tua dante i theih leh a manlang thei thei a siate in ah Pasian thu hilh ding, ei mahmah in ah zong Pasian thu hilh ding. Tua khit ciangin ah Topate i gen kul maw. Topate gen lopi a ken Pasian thu sin zo ing ci-a hong pai leuleu cihte khawng tua zong kinghah lo, mate, a ngeina hi lo maw. Tua thu khat. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, a yi paw a chi a ni ah baptism pen Pasian thu sin sim, mate, gen, kuamah peuh in pia thei mah, mate, kuamah peuh in pia thei, a yi paw a chi a ni ah maw. A hang a pungman a chi a ni ah biakinn ah register dingin ah, Pasian thu sin dingin ah, tua khit ciangah Topate in ah a pia ding hi pan maw. Tun zato ah, ampang zato ah, tun a pa bek lut thei ci ciangah maw, tua nau pen ICU a kikem. Tua hi-in ah a pa zong nisim pai thei maw, pai thei lo maw, pai thei lo dan khat hi ve kilawm. Tua midang pai thei lo ci ciangah tua hi leh ci-in ah, mate, a pa. Tun a naupang zong pen dam lo lo ci khat hi lailai hi ciangah maw. A pa tuisop dinga a kigen ahi ve. Tuisop khin hiam bel thei lo maw, i dot kik kul ve maw, zanhal khawng khat hi-in ah. Tua hi-in ah a pa hoihtaka a tuisop theih nadingah maw. Tua hi-in ah tuisopna bel minute 1 zong sawt thei lo ven. A yi paw a chi a ni ah maw. Tua pongman a chi a ni ah biakinn sung i bawl dan pen minute 15 nai lang bang sawt ahi ve maw. Tua hi-in ah pongman a chi a ni ah, a yi paw a chi a ni ah tuisopna pen nute pate a kuamah peuh in ah bawl thei hi. Ahi hangin ah bawl thei ing ci-a bawl zeuhzeuh kingah lo leuleu a maw. Tua hi-in ah a yi paw a chi a ni ah Tun nau suak dingte, nute mahmah in ah zong kibawl thei, pate mahmah. Ahih kei leh RC ahi lo mi khat nangawn in ah tuisawpna pia thei ahi. Mate, na za ngei uh hia? Za ngei mah, mate. RC ahi lo tuiphum khat nangawn, Muslim khat nangawn in ah tuisawpna a pia thei ahi. Ahi hang a pungman a ci a ni a tuisawpna a pia pen Topate bek. Tua nangawn zong amah tawh kisai Topate bek hi lai ve. Parish ah maw. Tun kei Pidawta om, kei Pidawta ka om leh, kei Pidawta parish sunga thuzuite bek, mate, thuzuite in ah kei tung pan bek a tuisawpna sacrament tu ngah thei. A Kawlpi pan a Topa khat hong pai ding in ah tuisawp ziau ngah lo, kingah ngeingei lo tua pen. Mate, a hai ahi kei leh tua dan a gamta lo ding Topate, mate. Ahi hang a tua dan bel om sam lo maw. Ahih ciang a, ahih kei leh Kawlpi a om khat, Tedim ah, mate, Tedim ah om khat. Tua dan kingah lo, mate. Tua ei parish sung tek ah, tun ei teng khempeuh pen, tun no, ei teng pen hih teng a kikhawm ahih ciang a, register ding, hih teng a Topa in hong pia ding maw, ahih kei leh ken hong pia ding maw, khat peuhpeuh, mate. Bang hiam cih leh, i kisaina pen, ei parish khat dan a i dinna pen kibang lel ahih ciang a maw. Ahi hang a, a yi pua ci a ni ah tuate om nawn lo. RC cih zong om nawn lo. A kuamah peuh. Ahi hangin ah tua dan a tuisawpna sacrament tu a piak theih nading a, aman RC Catholic te i ngimna le Trinitarian formula kici maw. Tuni pen Tothum Pasian khat pawi mate. Tothum Pasian khat min ahi kul. Tua na tua Tothum Pasian khat min zong pen tun nung lam a Pasian thusinna zong khat vei hong gen khin kai ve. Tua nidang lai-a America tatana khat ah Topa khat in ah tuisawpna pia. Tua hi in amah i tuisawpna a piak naupang khat pen tun Topa suakta e. Tua hi in ah tua aman nidang lai-a a kituisawp lai-a, tua amah i a ngek lai-a maw, a kituisawpna video pen en kik e. A et kik tak ciang a tantei ah nei ci ni maw. Hih Topa i a zat formula pen i pawlpi hong hilh formula hi lo in ah, aman a behlap pawlkhat om ci mawk ai ve. Tua Topate khat le nih om veve ciang tawngtawng ci ni maw, siang gen leng. Ki-om Topate zong khat ciangciang ci dih maw, ahih kei leh a gen hak Topate pawlkhat om veve khat le nih. Tua in aman pen a kammal zat pen Pa le Tapa le Kha Siangtho hi napi in ah, bang a le tua Kha Siangtho tawh kisai a a kammal zat pen the Holy Spirit hi lo, the Holy Ghost zong kici, ahih kei leh Holy Spirit zong kici. Ahi hang a aman Kha Siangtho Pasian bel hi, ahi hang a kammal zat pen a tuam khat zang e maw. Tua ahih ciang a Siarawpa kiang a kigen in ah thakhat thu a, tua nidang lai tuma kum 20, 30 lai a tua Topa i tuisawp teng khempeuh pen a taktak a a ong lo ong suak e. Tua ciang a bang thu piang hiam cih leh, tua pen Topa suah hang a RC hi nai lo kici maw. I tel dia. Topa bang suak khin napi in amah pen RC hi taktak hi nai lo. Tua ciang a kha khat sung, kal khat sung a a manlang theithei a, tua Topa, tua pen si khin hiam nungta lai hiam thei lo tua lai in a maw. Tua in ah tua Topa i tuisawpna a piak teng khempeuh pen a thak a tuisawpna kipia, bang hang? Tua Topa i kammal zatte pen ong lo. Mate, i pawlpi ong hilhna hi lo ahih ciang a, amah i baptism piakte pen baptism a kisang thei lo. Tua ciang a Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh ken nang kong tuisawp hi, tua hi ziau. Tua in ah pawlkhatte in ah behlap, tun Missa sung khawng a zong Topate pawlkhat in ah kammal behlap. Maw, tuate kibehlap thei lo. Tua in ah khat le nih ciangciang ci mai ni, tun gentehna in ah misi a ding in ah mate, unau beh le phung tua ding, ahih kei leh genthei haksa, galgam, gal sung a si cihte mate, tuate i phawk leh tuate a ding in ah maw, mal khat mal nih, ahih kei leh dongtuakte cihte khat, cihte mate, kilo thei, ahi hangin ah pawlkhatte in ah pen behlap sawm uh, Missa sunga laite maw, kibehlap thei lo. Tua in ah pawlkhatte a behlap kiaukiau Topate pawlkhat om. Ahi hang a tuate pen ong nasiat semsem le maw, Siarawte in tadih pia liai ve tuate maw. Tua ciang a Missa sunga lai omte a om bang a hih ding hi lel. Mate, sawhsak lo ding, yawhsak lo ding, zong behlap se lo ding maw. Tua in ah Topate, ei lam ah zong Topate khat le nih om uh. Mate, behlap nuam se uh e maw. Tua hi in ah, a Missa bang hi a consecration a kici mate, Topa Jesu i si le sa suahna lian hi lo in ah, tua lian bel hi lo in ah, tua mipi a ding thungetnate maw, mipi a ding cih ciangin ah tua Missa siangtho pumpi kibawlna sungah zong a pai a pai a om ahi ve. Mate, ei khuk din ci leng maw, mipite khuk din. Tua in ah a pai a pai a om ahi ve. Tua hi in ah mipi a ding thungetna, a si khin sate a ding a, tua ciang vantung mite tawh phatna, tua khit ciangin ah Topa Jesu si le sa suahsakna cihte maw, a pai a pai a om ahi ve tuate maw, pai li pai nga bang pha ahi ve. Tua in ah consecration a kici, Topa Jesu i si le sa suahsakna, tua pen bel ahi dan lianlian hi lel. Tua in ah pawlkhatte in ah mipite a ding, ahih kei leh a hingte a ding, a site a ding thungetna, Topate pawlkhatte in ah behlap mawk uh e maw. Tua in ah tua pen amau tavuan maw, behlap thei lo. Tua hi in ah, hih baptism ah, mate, Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh ken nang kong tuisawp hi. Amah pen RC lo zong hi thei. Ahi hanga RC te i ngimna le amau i a zat pungte ni ci lo dia maw. Tua dan in ah mi khat peuhpeuh in ah a အရေးပေါ် အခြေအနေ ah a tuisawp leh tua pen Catholic te i tuisawpna hi ci a mate kisang maw. Tua in ah tua pen a piang thei thu khat bang hang hiam cih leh, nidang lai-a RC sang om ahih ciang maw. Tua in Saint Paul, Saint Peter cihte maw, nidang lai-a Yangon, Mandalay khawngah. Tua in ah a vek khempeuh ah bawra om in ah zingsang tho khawm, thu ngen khawm, RC hi ta leh, Boda hi ta leh, Tuiphum hi ta leh, amah sang i upadi ahi ah. Tua ciangin ah zingsang nai 7 pan nai 8 pen catechism, Pasian thu a sin ciatciat uh ahi ve. Tua ciangah tua pen ko pawl nong suah leh cih thu hi lo in ah, thudik thuman mate Pasian thu sin hi cia. Tua in ah hih bawra a om leh nang hihte sin ding cih pen a theihsa uh. Tua ciangah i sin nop kilkel kei leh lut lo ding hi lel e maw. Tua hi in ah nidang lai-a tun Boda ulian, nidang lai-a maw, a kum tam khinsa ulian, mipil misiam ci ni maw. Tampi takte pen RC ah a kituiphum loh hanga, pawlkhatte bang pen ei theih zawh sanga RC thuthuk pen thei zaw thamtham uh ahi ve. Tua hi in ah tuate pawl bang pen RC hi lo uh ahi ve maw, a taktakah. Boda zong hi kha mai ding. In ah pawl tuamtuam zong hi kha ding ahi ve. Tun gentehna in aman pen Pasian thu theih citakah thei, ahi hanga amah RC hi lo. အရေးပေါ် အခြေအနေ ah mi khat pen tuisawp ding a အခြေအနေ hong tung, tua ciangah aman tuisawp thei lua. အရေးပေါ် အခြေအနေ ah maw. Tua in ah a thei lopi khat in ah bel hih thei sam lo ding ve maw, tua bel cihnopna. Tua in ah အရေးပေါ် အခြေအနေ ah kuamah peuhmah in ah tuisawpna sacrament thu pia thei. Ahi hangin ah tua pen kithangzat thei lo hi cih mate. Tua pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah sacrament thu mate, tua tawh kisai in ah sacrament thu nam sagih om. Tua sacrament thu nam sagih sungah thum pen khat veivei kingah thei, a dangte pen nih vei, thum vei, li vei, nga vei kingah thei cih thu maw. Tua ciangin ah sathau siangtho nuhna tawh kisai in ah i lipkhap loh ding. Tua ciangin ah a tawntungah inn pua pial zo lote, i veng i pam ah a teek khinsate, tua ciangin ah galsung kuandite, tu bang mate Kawlgam khawngah maw, kithei lo mate. Tua in ah galsung kuandite, tua ciangin ah timbaw tate khawng zong, pawlkhat timbaw tate pen amau kha li li, kha nga nga, kha guk guk mate, tuipi tungah om in ah, bang hun ciangah tuihual kah ding in ah kigen thei lo ci ni, lauhuai veve maw. Tua ciangah pawlkhatte bang hi leh timbaw tate khawng a khualzin mah uh a mate, Topate kiangah kisang thei. Tua ciangin ah khual a gamla a zin dite cihte khawng zong maw, i lunggulh mahmah leh. Ahi hanga အရေးပေါ် အခြေအနေ ahi luat kei leh, ahih kei leh a lauhuai lua a i tuat kei leh, tua sacrament thu ci ni maw, pelh lo a bel san teitei ding bel hi tuan sam lo. A diakdiak ah uham khinsate, biakinn a tung zo lote, a kikhawm zo lote, a cinate, sawtveipi a cinate, galkuan dite cihte maw. Tuate na bel hih sacrament thu pen sang le uh kilawm. Maw, sang le uh kilawm. Tua ciang mate. Tua in ah zing ciang zong Saint Anthony na kikhawm nop uh leh kikhawm thei, kina khat thei maw. Tua sathau siangtho nuhna mate. Tua in ah damna dan in ah mate, in ah i sang ding. Damna dan ah i tuat ding maw. Tua in ah sacrament thu tawh kisai hi teng maw. Sacrament thu RC khat i hih leh sacrament thu sagih om hi ci. Tua ciangin ah khat vei kisang thei nam khat, nih vei, thum vei, li vei a kisang thei om hi cih thu maw. Tua ciangin ah a dang khat pai leuleu ni in la. Hih tengah seven corporal works of mercy ci maw. Mihing i hihna tawh eite in ah i pumpi a ding maw, hehpihna tawh kisai, pumpi tawh kisai maw. ကိုယ်ကာယ ci ni mate, Kawlpau ah maw, ကိုယ်ကာယ tawh kisai a eite in ah i sep ding nam sagih om ahi ve maw. Tua ciangah Topa Jesu in ah thukhen ni ciangah no RC na hi uh hiam hong ci lo ding. Khasim na kikhawm hiam, seh 10 suah seh khat na pia hiam, member na lut hiam hong ci lo ding Topa Jesu in ah maw. Tuate pen ei le ei, ei a ding ahi ve tuate maw. Ei i tu tadih a a kisam hi lel e. Member i lut kei leh mate, i beh i phungte, i khuapihte, i unau sanggamte bang lo khat hi leng maw, ဒုက္ခရောက် mahmah. Tua cianga tua pen amah lumuyi ai ve, ai hanga tua lumuyi sungah zong pen Pasian thu zong pen a kihel hi veve maw. Tua na hi seven corporal works of mercy ci hi mate. A diakdiak inah ua hun sung tua bek tham lo inah kum tawntung inah hih pen i lungsim sungah thei a i sep zawh nadinga i hanciam ding thupi, hehpihna nasepna ci ni maw. Tua inah bang hiam cih leh feed the hungry, gilkial dangtakte pia ding. Topa Jesu in a thukhen ni cianga maw, Topa Jesu a nih vei nang kum kik ding ci i theihsa hi ven maw. Ai hangin ah pawl dangte danin ah zing le thai mah hong kum ding danin ah bel kigen lo maw, RC sungah hong kum ding, hong tung ding, ai hanga tua dana gen ding hi lo maw. Hong kigen le zong up ding hi peuhmah lo mate, up neng khat zong up ding hi lo mate, tua sangin ah i sep ding i bawl dingte thupi zaw maw. Tua inah zing le thai mahmah hong kum ding dana mate, sabuaite tum kei, khut teng bang teng mate hi kei inah. Tua pen kinaupang khemna e maw, ei pen naupang khema hong kikhemkhem lai na maw. Tua sungah zong no tu le pai thei, no tu le pai, no tu le um, no thu mate. Tua inah seven corporal works of mercy ci, feed the hungry. Tua ciangah Catholic pawlpi inah i nasepte bang ahi hiam, tun AOHD cite, tun Paris ah mizawng daipamte zato ah sum a nei lo, tuate huh cih pen bang. Lai Siangtho tawh kituak a nak nuntak luai ve, RC pawlpi inah maw. Tua inah Lai Siangtho sim lo cihte khong, tun Missa i kah a kipan Topa in note tawh omkhawm ta hen cihte bang Lai Siangtho kammal vive ahi ve. Mate, a laibupi lema a kici ahi lo hanga i kam pana a kilo lo bek tham lo a zong a kinuntakpih luai ve maw. Tua inah khatna gilkial dangtakte huh ding maw. I kim i pam ah nek ding dawn ding a kitasam a om leh tuate pen i huh loh phamawh, i huh kei leh tuni tun ciangah maw, Pope Benedict in a zong bang ci hiam cih leh social sin ci ahi ve, social sin. Tangpi mawhna, nang bek i mawhna hi lo, mi buppi i mawhna ci ahi ve maw. Tangpi mawhna ci ahi ve, tuate pen social sin ci ahi ve maw. Tua inah hihte i sep kei leh maw, hihte i sep kei leh. Tua inah gilkial dangtakte an pia ding, hungry, tui duh dangtakte maw, a nihna. Tua ciangah hih bang pen give drink to the thirsty ci ahi ve, gilkial dangtak. Tun gentehna bangin ah, ei bang a dangtak ci ni maw, tu bang a zong dangtak ci ni maw. A thu ah. Tua inah tua pen tun nong pia ding cihna hi lo inah, cinopna a cimawhte maw, a cimawhte. Tun tua pen chehka toto lai ni ci lehang, Pope pa i a tawpna nung lamah ama i sachun daw pen bang hiam cih leh Laudato Si kici ahi ve. Singkung lopate le i kim i pam a om nate tungah i thukhual ding maw, thukhualna tua pen Laudato Si ci ahi ve. Tu bang hi leh, tu bang hi leh, tun hih diocese bang hi leh pen dehpha taka lo siau ahi ve, hih Laudato Si tawh kisai inah reduce mate, a kisam lote tissue khawng bang hi leh, ahi thei leh tun pawlkhatte na nap khat vei le la, khat vei la mate, a taktak a ci leh i zat pen lepung tapung khawng maw. Tua inah tua pen chuai ta ding cihna maw. Reduce, reuse, a kizang thei kikte zang kik ding. Tua ciang recycle cihna ninbungte khawng zong pen maw, nih bang thum bang kikoihsak ahi ve. A mawkna hi lo e maw. Tua en tua tengah na teng khempeuh va hen niainuai leng pen lawmte lungkim khol lo e maw. Cicia a kizang thei kikte pen kila kik inah, a kizat thei kik nadinga maw, kibawl ahi ve. Tissue te bel kizang kik thei sam lo ci ni maw. Plastic cihte, na nengnengte a kizang thei kik pawlkhat om ahi ve. Maw, tuate pen reduce, reuse, reduce cih cianga sawlchia, reuse cih cianga zang kik. Tua ciangin ah R li nga bang omsak ahi ve maw, ken zong a dek a thei nawn lo. Recycle maw, recycle. Recycle cih cianga reuse tawh a kibang veve. Reuse pen tu mahmah zong kizang kik pah thei. Gentehna in ah plastic khuatte mate sawp dingin ah zang kik pah thei. Recycle cih ciangin ah plastic bung khat pen kihuan kik in ah, ahih kei leh pungsan dang khat a kibawl, kuang a kibawl maw, ahih kei leh dang khat a maw kibawl, tua pen recycle. Tua inah tuate, tua inah hih Pope pa i a tawpna sachun daw pen Laudato Si ci ahi ve maw, Laudato Si cih cianga Latin kam maw, leitung nate, singkung lopate, tun tabau a pau in cin thengteng hi, tun Kula Tamaga te khawng in ah, tun a pualam ah company te khawng, kumpi te khawng in ah maw, tun yinan sawlchia ding, tua ciangin ah setyung pana a khu a ngoihte sawlchia ding cih pen bang. Hih i omna leitung pen ei mahmah in ah i kepcing ding cihna hi ve. Maw, i omna, i tenna leitung pen en i khual kei leh leitung in ei hong khual lo ding. Tua ei le ei maw, i kikhual ding kisam. Tua inah cartoon sungah zong mi khat in ah singkung teng phuk, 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 phuk ahi ve. Singkung phuk in ah ni sa lua cihna mate. Ahi hang a taktak a ci leng maw, tua singkung phuk kei leh ni sa lo ding. Tua bek tham lo a tuihual kah, tuite khang, minte cim cih bang hiam cih leh, mual danga om singkungte a man phuk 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 in ah, a tawpna ciang guah zuai cianga guah tuite in ah, lei ah a tuk cianga mate, lei sungah lut nawn lo in ah, a zung om nawn lo e, tua guahtui a hu singkung lo pate om lo cianga minte cim in ah tuihualte kah. Tua hi cianga a taktak a ci lehang hih nate khempeuh pen a neng a tong in ah en lehang pen en i kim i pam a omte khual lo, singkung lo pate khawng ut bangbanga phuk, mate, ut bangbanga zang. Tua cianga thangzat maw, tua in ah Pope i saichun daw Laudato Si ci ai ve maw. Tua cianga ganhingte nangawn zong ut bangbanga bawlsia that cihte khawng maw, tuate khawng zong kilawm lo. Tua cianga drink to the thirsty mate, gilkial dangtakte pia ci cianga, tui duh dangtakte pia, tua zong hi. Tua bek tham lo in ah tuni tuhun ciangin ah singkung lo pate kiphukphuk ai cianga tui zong kang semsem maw, tui zong kang semsem, tui siang maw, haksa semsem. Tua hi cianga eite in ah i kim i pam a om nate hoihtakin ah cing ding, kem cing dingin ah thukhualna nei lehang maw, i kim i pam a om singkung lo pate le tabauah pawan cincin e maw, tua in ah zong eite pen hong en kik ding. Tuni tuhun cianga uzung cin ah maw, ni pana hong pai, nitang le hih leitung kikal ah huih pen a dawldawl a om ai ve, huih pen a dawldawl a om. Tua huih a dawl khat pen uzung kici ai ve. Tua uzung pen setyung pana a khute in ah nawngkaisak, siasak ai cianga puan bang hileh kikek cin e maw, kikek ai cianga tua a kikekna sung pana hong pusuak nite leitungah direct hong tun cianga mihingte a dia cancer zong piang thei, natnate zong piang thei. Tua in ah tua dan ahi loh nadinga mihingte in ah setyung pana a khute sawlchah dih hi maw, sawlchah dih. Tua ciangin ah a ninte pen tui sungah direct a luangsak lo dih. Tui sungah direct a luangsak cianga ngasa note si, a sunga om ganhing nono teng zong si maw, ganhing nonote si leh amau tungtawn pana mihing i cih pen amah kai cun mi cun kai mi kici ai ve maw, Kawlte in ah. Tua in ah ganhing nonote in ah zong mihingte tungah phattuamna hong pia. Tua in ah hih ganhing khawite in ah bang ci hiam cih leh leitungah khuai maw, khuai. Khuaite om kei leh leitungah mihingte pen i manthan dih sawt ta hi ci ai ve. Maw, khuaite, khuaite in ah pak khat le khat uat mungkusak. Tua khuaite hanga maw mihingte, a ta khuai le mihing pen dai a i kisai khol lo sam hi ve maw. Ahi hanga leitungah khuai om lo hi leh mihingte pen i nek ding i dawn dihte zong om kilkial nawn lo, bei dingin ah pakte zong pak nawn lo dih ci mawk ai ve. Tua bek tham lo a mate, i kim i pam singkung lo pate le ganhingte zong maw, simang ding hi ci ai ve. Tua in ah cih nopna, i kim i pam om singkung lo pate le ganhing nonote nangawn zong maw, eite in ah i thukhual dih thupi maw, tua pen give the, a dangtakte, tua ciang a gilkialte, clothe the naked ci ai ve maw. A zong, a bang e, puansilh dih a nei lote maw. A hiang a nei pipi a, a kinei lo sakte bel hi lo maw. A diakdiak in ah a nei pipi a tuhun cianga a nei pipi a kinei lo sak tampi tak om mate. Tuate hi lo maw. Tua in ah puansilh dih a nei lote, tua ciangin ah omna shelter ci maw, omna khawlna ding a nei lote maw. Tua in ah inn thungetna, a kithungetnate no na ngai ngei uh hia? No in ah inn thungetna hong kipai zel ci leng, tuate pen mate a kici samsam hi khol lo e maw. Tua in ah a kammalte zong na ngai zelzel le uh cin. Ei hangin ah inn le lo omna ding a nei lote in ah omna a neihna ding uh cihte khawng zong thungetna pai ve maw. Tua hi ciangah en gilkial dangtakte, tui duh dangtakte, nikten puansilh a nei lote, tua ciangin ah omna a nei lote maw, omna ding a nei lote. A hiang a omna ding a nei lote ci a mate, i khuapih teng khempeuh inn a sam dingin ah mate, lawmten hong nek tumsak dingin ah hong taisan leu, tua bel hoih lo leuleu e maw. Tua dan pen ki-om e, ei pen a cin hoih khol lo e maw, ei mite pen kihuh napi in ah huh tham lo e mate. Huh in ah ei pen dohkha hong pia zaw e maw, tuate bel kidawm dih e maw. Tua ciangah tui duh dangtakte na pia un ci-in ah mate, a tui khawng na piapia lo dih e maw. Tua in ah a tui khawng na dawndawn na piapia mawk na hi ciang uh a mate, lamkim lampam ah maw, a giak khawng zong om kiaukiau e mate, i veng i veng ah maw. Tua dan pen hoih lo mate. Tua ciangah cihnopna, na khat peuhpeuh i sep ciangah a sia a pha le a nung a ma le a thi a nite pen i khinkhai thei ding thupi ai maw? Tua inah mawk gamtat cih bang om thei lo. Tua inah innpi a tun gentehna bangin a i khuapihte khat gamlak pana hu, gamlapi pana mawtaw hawl, ai kei le Singapore, ai kei le a nasepna a pute tung pana hong tai inah hong pai. A giahna ding om lo, a belhna ding om lo, ai mah ve ni khat ni nih hong giak thei mah e maw? Tua ei kuda i hih leh zong pen mi a ding i ngaihsutsak uh leh, tu ta dia i giahna ding om lo cianga i lungdam ding. Ai hanga tua tengah tuaikat mate om tawntung kei lo ding e maw, mi hong hawlkhiat ma dong. Ai kei le mi hong nawngkaisak ciang dong om ding, tua zong pen i ngaihsut ding kisam e maw tua. Tua cianga mi dohkha pia lo ding mate, hong kihuhnate lungdam ding. Ai hanga en a khun a yi la lo ding mate, ei mahmah tua dan dinmunah i om kha le ka cihna maw? Tua pen. Tua ciangin ah visit the sick, tua ciangin ah cinate i veng i pam ah, Topate siate bek hi lo maw, cina a veh thei. Tua inah eite khat ciat khat ciat inah zong khat le khat thu kingetsak kiveh lehang. Mate, mihing i cih pen, mihing a dingah haksa penpen bang hiam cih leh maw, tun natna satna tawh a site bang pen maw, tua bek tham lo a, pitek putekte inah a sih uh cianga haksa a kisak penpen in bang hiam cih leh a thi cian nai ve. I sih laitaka ei a si bang hi lehang maw, ei le ei a site dinmunah kikoih ni inla, i sih laitaka i kim i pamah hong kin le hong it khat mahmah zong om lo pen amah i natna satna sanga na zaw ai ve mihing pen maw. I natna i satna sanga ei hong kinusia, hong kithusim lo a, bangcia hong kithusim lo, hong ki-it lohna limlim tua pen na penpen cia mihingte a dia maw. Tua inah saiku ci cianga siavuan siamahte na zong mate, ei cancer natna, ai kei le ei lungtang natna, ei khutkhe, ai kei le i ci i sa dam lohnate sanga i beh i phung le i unau i sanggamte i hong nawlkhinna le hong thusim lohna pen na zaw hi cia ve. Tua cianga cinate i veh ciangin ah en ei i mel i lahna tungtawn panin ah, ei i amau kiangah i va omna tungtawn panin ah amaute inah lungmuanna khamuanna nei uh ai ve. Tua ciang Mother Teresa inah tua ninbung gei-a kipai a, amah tang zo nawn lo a si ding pa maw, zusa inah zong a khe a khutte petpet ta, ganhingte inah zong a khutte a khete petpet ta, a hanga a mi pen si taktak nai lo e. Tua pen Mother Teresa inah si ding cih a thei lo hi lo, thei lua. A hanga aman itna pia ve, tua pen tawm ai ve. Tawm inah silsiang inah, a hanga tua pa pen tua mi maw, khat bek zong hi lo de ve maw, Mother Teresa i a ang sungah lungnuam khamuanna tawh sisak cia ve tua pen. Tua cianga mihing i cih pen zawn citaka zawngah i sih sanga khat le khat kithusim lo a, a thi cian taka mate i sih ding pen ki bangci ding a kikhansa zaw cia ve. I natna lian sang maw. Tua cianga cinate veh cih cianga eite inah itnate lak, itnate lahna ai ve, itnate lak. Tua cianga amau lungnopna khamuannate zong nei. Mihing i cih pen khat tang guak bek a kiom thei hi lo ahih cianga maw. Tua hinah cinate huh ding, cinate veh ding, mate na dam ta hiam bangci cihte maw. Tua khit ciangin ah imprison thongkiate zong maw, thongkiate. Tua inah hih teng khempeuh pen Topa Jesu inah thukhen ni ciangah hong dot ding thute vive ai ve. Maw, nang le nang kingaihsun, kei le kei kingaihsun maw, i ready hiam? Tua khit ciangin ah misite vui ding ci maw. Misite vui ding. Hihte pen ei mihingte inah corporal ci cianga pumpi, mate i pumpi, i leitung pumpi tawh i sep thei a hoih mahmah thuphate le i sep dinga maw, i pawlpi inah hong hanthawnte hi ci maw. Tua cianga misite zong maw, tun hih tengah pen ei kipawlna tuamtuamte kinei kibawl. Tun mi khatpeuh mah a vui ding bangmah om kilkel kei leh, RC ahi a, ahi ta kei leh zong en i vui theih ding thupi e maw. I vui theih ding thupi. Bang hiam cih leh mihing i cianga i sih khit hanga i kha pen cikmah huna si ngei lo bek tham lo a, i upna mah tawh kizui a, ni khat ni cianga a thokik ding i cianga mihing i cih pen gongteih kha nei, Pasian in a lim le a mel tawh hong bawl ahih cianga, zawng ta leng, hau ta leng, hoih ta leng, hoih ta kei leng, mawhna nei ta leng, nei ta kei leng, mihing i cih pen Pasian i lim le mel a sun le a pua i hih cianga, tua limlim in ah pen manpha khin ta. Tua hi cianga pawlte a tuamtuam om in ah, genvai tuamtuamte om cih zong pen a taktak a ci leng a hoih mahmah nasepna khat ahi ve, a hoih mahmah nasepna khat ahi ve maw. Tua hi in ah lumui nasepna ahih mah banga Pasian thu tawh a kituak mahmah, a hoih mahmah, tha i piak dinga a kilawm mahmah nasepna ahi ve. Tua in ah Catholic pawlpi in ah zong hihte khempeuh pen a hih zawh zahzah a sem maw. Tua in ah hih sagihte maw, an duh dang, an duhte maw, gilkial nek ding don ding a nei lote, a nihna tui duh dangtakte, a thumna nikten puansilh, a lina ah om nading, a ngana ah cinate, a gukna ah thongkia mite maw, thongkia mite. Tua khit ciangin ah a sagihna ah a si khinsate vui ding, vui cih ciangin ah gal ding mate. Tua han khawng kipai ciangin pawlkhatte in ah maw, a si lei ah a kivuite bang hi leh suang khat ta kikhia a ngeina ci ve maw, tua bel en zong hi ngei khe se lo. Khatvei buan khawng ahih ciangin mate, kibuan nuam lo e mate, kisiangtho ahih ciangin maw. Thu i cihna hi a tua bel maw. Tua in ah amah a thu ah cihnopna bang hiam cih leh tua pen a ngeina khat ci ve. Kei zong ka sih ciangin ah hih danin ah hong vui ding om hen. Cih ciangin mi pawlkhatte pen tun a yi lo pung tu laitak mahmah zong hi de ve maw. Kuaman a vui ding om lo hi ven. Pawlkhatte tun ut banga si mate, vok bang ak banga mate, ganhing banga si, kikhul tum mang, ahih kei leh kang tum mang mate, a vui ding om lo. Tua ciangin mihing i cih pen i kivui kul mate, lei ah i ciah kik kul. Tua ciangin ei zong i thupha bawlna, mi khat a kivui ciangin suangtang khat ta ahih kei leh lei khat ta lai in ah, a vuk ding ten bel vuk ve maw. A vuk ding ten bel vuk veve ding. Ahih hangin tengki ta ahi ve. Kei zong ka sih ciangin ah hong vui ding om ta hen cihna ahi ve maw. Kei zong ka sih ciangin ah hong kivui ta hen. A kilawm a kituak in ah kei zong vuina mate, kei zong, kei in ah zong ngah ta ning mate cih sandah maw, ngimna ahi ve. Tua ciangin han khawng i zuih ciangin mate, thu ngen, tua ciang zong hoih mahmah mate. Ahih hangin tua sangin ah i sep zawh lai leh vuk zo lai ding. Ei mahmah in ah zong ku dain ku ciah pa lai ding mate. Pawlkhatte in ah suangtang khat, ahih kei leh bangtang khat maw. Tuate. Tua in ah Kawlte in ah bel bang ci ding hi a, misite maw, ukhue, ahih kei leh piatangte, kudukha ci, kudukha, kudukha ci ciangin hialam gal a a pai nading ci. A taktak ah tua pen kudukha cih sangin maw, a vuk ding, a vui ding, lei sungah a vui ding, ahih kei leh amah a luang a hal ding, tuate i a sep thaman dingte a innkuante in ah tua a misinu a misipa i khut ahih kei leh a kam sungah piatang nih, ahih kei leh piatang ci ni maw, sumtang guan hi ci ahi ve tua pen. Tua pen kudukha cih pongmawk hangin amah a ding, amah i kha a ding hi lo in ah, ama tungah hih corporal work cih ciangin a vui ding maw, ahih kei leh a hal ding maw, hoihtakin mate, amah i a nitawpna ci ni maw, a vaihawm dingte i loh a khah dingin kikoih hi ci ahi ve. Tua hi in ah hih teng pen i pumpi tawh kisai sep ding maw. Tuni a nuai a Lai Siangtho khawng om mate, Lai Siangtho khawng om. Ya, ciamteh thei maw. Mate a lian 25, Tobias 12 cihte mate. Tuate khawng om thei. A nuai ah spiritual work of mercy ci mate, tua ciang pai vet ni maw. A nai lang bek hi pan lo maw. Tampi tak om lai e. Na cim nai kei ua maw. Kei zong cim nai lo. Ya. Golsak thei a. Tun hih pen bel ei mi lakah maw, tampi tak sem zo leng kilawm mahmah, bang hang hiam cih leh, den a i cih mah banga hong kisuk, hong kikhem suk, hong kikhem to in ah maw, ei mite pen naupang khem ah hong kikhem khem in ah maw, i kidop mahmah ding kisam. Spiritual work ci kha tawh kisai i sep ding thu maw. Tua pen bang hiam cih leh, to counsel the doubtful. Doubtful cih ciangin tantaya, tantaya pen ei pau ah bang kici a leh, tel lo mate, tel lo. A tel lote telsak ding maw. Tun hih teng a i sep bang, na tel lohnate ken hong telsak, ken a semsem kai ve leh. Kei bekin thupha ngah ding. Tua hi in ah cihnopna, doubtful mate. A tel lote telsak ding tavuan nei tek i ve vek a maw. Tun pawlkhat ten tel lo mate. A tel lote telsak ding. To instruct the ignorant. Ignorant cih ciangin, den a i cih, siangtho pumpi sang ding, kei ka hun cing ta ci pongmawk in a sang, tua pen aman a theih dingin a taktak a ci leng a nu a pate le a lawm a gualte in ah a neu tungin ah Pasian thu sin leh tua pen bangmah buaina om lo. A hi ding khat pen a hih loh tak cianga tua pen ignorant kici ahi ve maw, ignorant. Theih dinga kilawm, sep dinga kilawm, a hi ding khat pen a hih loh cianga tua pen ignorant kici maw. Tua hi cianga en gen ding tavuan nei. Tun biakinn sungah om inah, a taktakah ei RC te i ngeinah khukdin, ahih kei leh tu ding cihte pen RC khat i hih nak leh tua pen gengen kul lo, automatic ah i theihsa hi ve maw. I theihsa. Ahi hangah amah pen kituisawp khin inah RC biakinn zong tung ngei lo, a minah RC pongmawk inah bang hunah khukdin ding, bang hunah ding ding, bang hunah tu ding cihte thei lo ding hi ve maw. Tua pen ignorant kici ahi ve. Theih dinga kilawm napi inah thei lo ngeu e. Mate, thei lo ngeu e. Tuate pen en i hilh ding tavuan nei maw. To admonish the sinner maw. Mawhna sungah om omte tun gentehna pawlkhatte mawhsut nuam mahmah lo. Pawlkhatte biakinn kah nuam mahmah lo. Pawlkhatte thunget ding ut mahmah lo. Cihte khawng maw. Tua khit ciangin ah pawlkhatte tun kiten ding khawng zong maw. Tua inah a kiten ding a hun inah pia, a chin inah pia napi inah ut mahmah lo kilkel e maw. A ciang pia cep tuamtuam tawh. Tua inah amah i ngaihsutna a tuam hi ding. Ahi hanga pawlpi i muhna kiteng lopi a, sacramentu ngah lopi a maw, cihte maw. Tuate pen en i tawsawn ding, tha i piak ding, instruct ci cianga hilh ding, telsak ding. Tua cianga amau i pawlpi hong hilhna tawh kizui a, a gamtat theih nading uh a tawsawn ding maw. To comfort the sorrowful maw, a dah a kap a khasiate mate. Tun pawlkhatte kuamah theih lo a khasia, kei, siate hong pai lo, kum khat a zong khat vei hong pai lo, pawlkhat a, khuate pawlkhat a maw. Ko bangmah piak ding nei lo ka hih ciang uh a ci a, kuamah theih lo a amah le amah pen na kisung siasia e maw. Tua inah, amah le amah pen na thanem kei e mate, siate lah hong ban ngei lo, topate sianute lah hong pha ngei lo cihte khawng maw. Tua inah i kim i pam ah tua dan khawng om leh zong, en eite inah tha pia ding. To forgive all injury maw, vantung thungetna, mi mawhna ka maisak mah bangin kei mawhna, ko mawhna hong maisak in ci maw. Tua inah hih pen kha thungetna, kha lamah ei i kha nuntak nadinga maw, a thupi mahmah i sep ding a phamawh mahmah nasepna maw. To forgive all injury. To bear wrongs patiently. Mite i hong telkhialhna, mite i hong gensiatna, mite i hong zuakna, tuate pen lungduai taka thuakzawhna maw, thuakzawhna. Tua ciangin ah a tawpna, to pray for the living and the dead. A si a hingte a dingin ah thungetna maw. A si a hingte a ding thungetna. Tua inah mi khempeuh maw, RC pawlpi bek zong hi tuan lo maw. A si a hingte mi khempeuhte a dingin ah thu ngen ding ci maw. Tua hi inah a masa penpen a tungah pumpi tawh kisai sep ding tavuante maw. Tua ciangah hih kha tawh kisai, kha lam tawh kisai maw. Kha ci ciangah a kilawng thei lo mate, i lungsim tawh kizui a, lungsim tungtawna piang thute maw hite. Tuate RC khat i hih leh hihte pen seven spiritual works of mercy ci theih loh phamawh maw. Tua ciangin ah hih tengah pray, fasting, almsgiving mate, ua hun kheng ta, Paska hun zong bei ta, ahi hangah hihte pen a tawntunga i sep veve ding maw. Thu ngen ding, thu ngen ding maw. Tua ciangin ah antan thungetnate ngen ding maw, antan thungetnate. Antan thungetna ci ciangin ah, gentehna in ah maw, Aussie pai nuam, US pai nuam ci in ah sun tawn zan tawn an ne lo a mate, pum thunget, blind faith kici maw, tua dan a gamta lo ding maw. Tua inah a si om ngei lo hia mate, Pudu ah ni 40 an tang in ah si. Cia antan cihte khawng pen ei i cian mah i tawh kizui a maw, ei le ei harmful ci ve, harm. Ei le ei, ei tungah siatna hong, ei le ei kitunsak leh tua zong mawhna hi maw. Ei le ei siatna i kitunsak leh mawhna hi ve. Tua ciangah ei tungah siatna hong tun loh nadinga pilvang takah ei le ei kikemcing ding. Bang hang? Hih pumpi hih kha pen Pasian in ah hong kawm bek ahi ve. Ei a hi lo. Paisin pen ei a hi lo. Tuta dia en i ut banga zang thei, ahi hanga paisin pen ei a hi lo. Tua ciangah ei le ei pen i kisuksiat khak loh nadinga zong kidawm ding. Antang ding hoih mah. Tua inah ni khat a kuang thum i nek leh kuang nih, kuang nih i nek leh kuang khat, kuang khat i nek leh tawm khat a tawm zaw deuh cih dante a mate damdam a kipan ding. Tua inah pawlkhatte pen gilpi natna nei ahih ciangah i gil sungah an khawng bang khawng mate om kei leh tua pen ei a ding a lauhuai e maw, cihte tuate khawng ahih leh kidawm ding e maw. A tua pipi a mate, blind faith ci-in ah pum sep in ah mate, ne lo kilkel, tui zong dawn lo kilkel cihte mate. Tua dan a mawk gamtat lo ding mate, mawk gamtat lo ding. Ahi hanga Mangte dan hileh kei ka recommend mahmah khat a maw, bang hiam cihleh antan thungetna bel muibun mahmah, tua bel nasia mahmah hi mai. Hih zo leng ei a dinga i thungetnate bel bang ci ding hi a, pawlkhat tenah mate Pasian pen piak loh theih lo a mate, Pasian in a hong pia hi ci a ve, antan thungetna maw. Tua na antan thungetna an bek zong pa te, nga pawlkhat antan thungetna ngen in a inn sungah hang lualua den kei leng tua zong mate hong kilawm lo e maw. Tua na antan thungetna i ngen mah banga kiniamkhiatnate cihte maw, a nungah om e maw. Antan thungetna pum nget ding in a i innkuanpihte kei antang hing cia mate, ei pen sinso den kei in a heh den kei leng tua zong pen a mawkna hi lel di e maw. Tua hi in a an i tan le zong lungduai ding, lungduainate maw. Tua i gilkial le i lungtom lailai ve mate. Tua cianga kidawm di e maw. Tua antan thungetna hoi mahmah ai hanga, tua pen kei antang hing peuh ci ding in a, a khona hi khong peuh la, ai kei le a tuamtuamte maw, tua hoih lo. Tua ciang almsgiving, citpiakna maw. Tua na hihte pen ei mihingte i mawhnate zong hong sawpsiang nasepnate ve hite maw. Tua na en mawhna nei, mawhsutnate zong nei, Topa in a na mawhna hangin a Ave Maria vantung thungetna na ngen in ci, tua pen i mawhna hong kisawpsiang hi nai lo ai ve. Mawhna dan ahi hangin a eite in a i loh ding, i sepna, i mawhna tungtawn pana maw, i loh ding, i thuak ding, i sep ding mawhna dante om lai ai ve maw. Tuate pen ei thungetnate nambat khatna, nihna ah ei kidekna, pumpi kidekna maw, an bek zong hi lo mate, i heh luatnate, ai kei le i mite tungah maw, i thangpaihnate, hong gensiate tungah, bangia mate tuamtuam hong zuakte maw, cihte khawng ei titsa phauh cihte khawng maw, bangci ding hi a, hong lehhekte khawng maw, tuate khawng maisakna maw, tuate khawng zong pah maw, fasting cih ciangin a, a buh a an bek hi pahpah lo mate, a buh an bek hi pahpah lo. Almsgiving, citpiakna maw, citpiakna pen hoih mahmah maw. Tua hi cianga hih thum teng pen ei a dingin a, i mawhnate zong maw, hih sepna tungtawn pana i mawhnate zong pen, i loh ding mawhna dante zong pen maw, mai, hong kimaisak maw. Tua ciangin a Kha Siangtho Pasian i thupha nam sagih mate. Tuate pen hih tangah Manglai a kiat in a maw. Pilna, siamna, theihtheihna cihte maw, hangsanna cihte, Pasian zahtakna cihte mate. Hihte pen Kha Siangtho Pasian i thupha nam sagihte maw. Tua hi in a, ei pau lian in a ken lah tel lian lo, ai hangin a za ngei bel za ngei di mate, i theih di thupi maw. Tua hi in a hihte pen saupi gen nawn dan in la maw. Kha Siangtho Pasian i thupha nam sagihte maw. Tua ciangin a, a nuai-ah bang om hiam cih leh, hih Kha Siangtho Pasian i thupha tungtawn panin a, eite in a, i pau ciangin a, pilvang taka pau di mate. Tua ciangin a, pilna siamna tawh pau di, mawk pau lo di, tua ciang upna tawh pau di, tua ciangin a, ei i pau i kammal le i nuntakna mahmah pen mite a dingin a zong mate, thuhoih thupha le lungdamna, lungnopna ahih na di maw cihte. Tua ciangin a, na lamdangte, tua ciangin a gentheihna, prophecy mate, thupiang dite maw, gentheihna. Tua ciangin a, a sia pha khentel theihna cihte. In a tun hih Kha Siangtho Pasian tawh kisai in a nung Topa Dali gennate zong ngai kikik leu cin maw. Amah Kha Siangtho Pasian pen Pasian ahi cianga mihingte in a kigen thei lo. Mate, Kha Siangtho Pasian hong kum di hi khawng kici mawkmawk thei lo mate. Kha Siangtho Pasian in kei tua hong pia ding hi khawng ci mawkmawk thei lo. Amah Pasian ahi cianga en amah i Pasian in a sep na di, Pasian cih thara mihing khat nangawn i a sep ding a bawl dite eite in a cutin a kigen thei lo. Tua cianga ei i cutin a i genkholhte pen 100% zuau ahi lam kithei mate. Lung ah 100% zuau hi lel. Tua in a Kha Siangtho Pasian hong kum ding hi cihte khawng, kam tuam pau cihte khawng maw. Tua in a kam tuam pau cihte khawng om lo hiam cih leh om mah hi, om mah. Ahi hanga Peter te i pau pen Jew, Hebrew pau a pau pen Greek te in a amau Greek pau a za uh ahi ve. Tun ken Tedim a pau a pau in a no, Kawl pau, Mang pau in a na za uh hia? Mate, na zak loh pi uh maw. Tua hi in a kam tuam pau cih pen om lo hi lo, om mah. Ahi hangin a hihte pen a kithangzat thei lua mate. Tua in a kidawm di maw, kam tuam pau cih in a amah mah in a zong a pau thei lo, a zate in a zong thei lo, sagalung zong om lo, tuate pen Kamtuam pau hi ngeingei lo, mate, ta, kamtuam pau hi ngeingei lo. Tua in a gift of prophecy cihte khawng, mailam a piang ding thu genkholh theihna cihte maw. Tuate pen hih Kha Siangtho Pasian i thupha le gift, gift cih ciang a maw, ei i theihtan, kei ngah ding kilawm ing ci-a a ngah hi lo maw, gift cih pen maw. Tua ciang a, nunglam ah zong kong gen ngei ve leh, Maymyo ah brother Hla Mawng a ci om ahi ve, man dawi kholkhe thei ahi ve. Tua pen amah nget zong hi lo, a ngah ngiat hi ziau. A ngah ngiat hi ziau le, amah i suahpih hi lele. Man dawi nangawn mu thei e. Tedim ciang dong kisam hi ven. Tedim a kisam. Mah biakinn khang hi leh ci ka hih ciang a maw, tua in a bawrate khawng tui tawi leh, pawlkhatte pen dam lo, numeite bang hi leh pen dam lo in a dawi lut dan a om, dam ngei lo e. Tua in a brother Hla Mawng kisam in a man thungetna nei lele. A tuampi zong hi tuan lo e maw. Vantung thungetna, Ave Maria thungetnate man dawi hawlkhia mu. A mit tawh zong mu zen ahi ve. A mit tawh zong mu thei. In a tun zong nungta lai, nunga zong Sia Thang Tung in a, brother Hla Mawng contact ong ci in a, ken la thei lo. Ahi hang a, a man kua dawi hawlkhia sak sawm hiam pen thei lo. Kiho thei ung ong ci pen a man a kisapna khat om hi leh kilawm mate. Tun Yangon a om e a man. Ci ciang a tua pen amah a nget hi tuan lo e. Tua pawlkhatte in a gift ci maw. Suah pek a pawlkhatte in a mi khut le khe khawng maw, a baite khawng lawng le dam e maw. Tua pen i nget hi lo. Ei i theihtan hang a i ngah ci zong hi tuan lo. Gift ngiat e tuate pen maw. Pasian in a piak ngiat. RC zong hi lo thei, hi thei, hi lo thei, thum mi zong hi thei, thum mi lo zong hi thei, mate. Mipil zong hi thei, misiam zong hi thei, numei zong, naupang zong thei, pitek pute zong hi thei, kuamah peuh hi thei lel. Tua in a Pasian in a piak nopte a piak, bang hang a piak ci ei question mark ding om thei lo. Mate, Pasian in a sepna ei in i dot theihna ding thu om lo. Tua gift cih pen theihtan lo yada hi lo, mate. Ei kilawm kituak i ngei, ka ngah dingin a kilawm ei ci-a nget theih thu hi lo maw. Pasian in a piak hi ziau lel. Tua ciang a mailam theihkholh theihna pawlkhat Pasian in a piak om mah e mate. Ahi hang a, a thei taktakte mawk pau lo ahi ve. A paupaute a thei lote hi zaw e maw. Bangci ding hi a, mi i etpi ding a ut man, mi i lapsang ding maw, tua a ut man in a, siang gen leng tawta lungsim hi lele maw. Tawta lungsim e tua pen. Tua in a, leitungah a minthang mahmah, mailam thu a piang dinga a genkhol thei. Tun online khawngah zong mu dih vel cin. Tun bai a, Baga mate, Baba, tua piteknu mit tawh maw, tua nu i a gen. Ahi hang a tuate pen amah a piang ding thu genkhol ci ciang a tua ci, tua ci, tua ci, ci dih hi lo in a, zibuya maw, a tangpi a tua dan, tua dan hi ci-a a gente tampi takte a man om e maw. Tua bek tham lo a, nidang lai pek Topa Jesu suah ma ahih leh prophet-te mate, prophet-te. Ahi hangin amau prophet-te i gente pen bang hiam? Messiah hong pai ding. A taktak a ci leng tua Messiah honpa hong pai ding cih pen mihingte a dinga a lian penpen lungdamna thu ahi ve. Tua hi in a tua amau focus in a tua genpi a nei zo uh maw. In a, ahi hangin a hih Pasian thu hi lo in a, a lang, a dang leitung thu tawh kisai a, Nostradamus a cih, Nostradamus a cih, a minthang mahmah khat om ahi ve leitungah maw. Aman gen to ciatciat e, Topa Jesu hong suah ding hun a kipan kum tul tampi a ding khawng zong maw, a gen to khit sa om e. Tua pen koi pan a om hiam cih leh, amah tua pa in a, a tangthu zong a nawngkai nianua khat ahi ve. Tanglai pek a kipan a Sen gamah pai in a ci khat maw. Tua han sung panin a, aman bang mu, mi i han a a kikoih laite le suang laite maw. Tuate tungtawn pan a aman gen kik, amah pen Pintit gam mi maw, Nostradamus kici ahi ve. Tua in a YouTube khawngah zong en leu cin, ahih kei leh lai na sim thei, lai a sim a ukte in a maw, a laibu zong lei leu cin, Nostradamus i genkholhna kici in a. Tua leitung khua hong sa semsem ding cihte pawl, gam khat le gam khat kido ding cihte khawng, tua ciang Hitler cihte khawng hong piang ding cihte khawng, a tuamtuam Saddam Hussein cihte khawng maw, tuate khawng zong amah tampi tak a yeih a muat a man gen to khin e maw. Cihte khawng, tua ciangin a leitunga tu zawh kum 40, kum 50 ciangin a leitunga khua minthangte tui nuai-ah tung ding, Bangkok cihte khawng hi leh kum khat a mate, centimeter maw, millimeter maw, niam ci e maw, niam ci. Nidang ciang tu zawh kum 100 bang ciang hi leh, tuipi nuai-ah mate, tuipi in a tumcip ding cihte khawng maw. Tua in a man genkhol e, genkhol. Tua in a teihpan ni ciahciah ci ding maw. Tua in a naupang ki bang ci ding hi a, ki naupang khem vai hi lo e maw. Tua in a cihnopna tuate pen amau a nget zong hi tuan lo e, gift hi lele tua pen. Pasian in a piak nopte pia hi lele maw. Tua in a thuzui mi zong hi thei, thuzui mi lo zong hi thei. Tua in a tuate pen ei nget theih thu hi lo. Kei kamtuam pauna hong pia o cia Pasian tungah nget theih kei lo. Kei mailam thu genkholh theihna thu hong pia o cihte zong genkholh theih le nget theih luat zong hi tuan khol lo maw. Tua inah tua dante zong pen i kim i pam ah om le maw, i kidop di. Tua hinah hizah ci lo de mawte, tun nai 4 nai 5 sat di ta mawte. Hizah tawh a khawl bawl phot hi mai lo dia mawte. Bang e, ka thei lo pi. Facebook ah e, koi ci dan a. Aw, hihte bel a taktak a online pan hi e, Pinterest pan a maw, RC pawlpi hi theih di. Tua hi lele tun copy nop le ya kha ama computer pan zong la thei. A nuai a tampi tak kaito le cin saupi tak. Tua tu kum sung teng gen leng kikup khop khat di om e maw. Tua na damdam a kikum toto di mawte.